Қыңғыраулы мәктәп йылдарын кем генә юқынмайда, бергә уқып, бергә үскән малайдар һәм кызларды кемдәр генә һағынмай икән. Ярты буат ғүмер үтеп, бик күп һыуҙар аҡҡас, Мураҡ ауылының башҡорт гимназияһында класташтар осрашты. Ҡосаҡлашыу, күрешеү, һөйләшеп һүҙҙәр бөтмәү, мәктәп йылдарын йылы хатирәләрҙә иҫкә төшөрөү. Был күркәм сараға Мураҡ башҡорт урта мәктәбен 1969 йылда тамамлаған класташтар, уларҙы уҡытҡан уҡытыусылар саҡырылды. Бер класта йыйылып, хатирәләр, иҫтәлектәр менән бүлешкәндән һуң, сараның тантаналы өлөшө башланды. Осрашыуға килеүселәрҙе Мураҡ ауылының башҡорт гимназияһы директор урынбаҫары Әхнәф Юлдашев тәбрикләне. Мәктәптең тарихы, бөгөнгө торошо хаҡында һөйләне. Һеҙҙең барыға ҙур рәхмәт әйтермен, шулай йылдар үтеүенә ҡарамаҫтан, бер-берегеҙҙе онотмайынса, мәктәпте онотмайынса, шундай юғары кимәлдә ойошторғанығыҙ, дөрөҫөн әйткәндә, бындай ойошҡанлыҡты күргәнем юҡ ине. Бына Ғәли апайға ҙур рәхмәт. Һеҙҙең ойоштороусығыҙ инде. Яҡты иҫтәлектәр менән хәтерләне Сулпан ағай Хәсәнов уҡытҡан уҡытыусыларын, уларҙың дәрестәрен иҫкә төшөрөп. Мәктәп йылдары элек хәтирәләре, әлбиттә, хәҙерге менән сағыштырғанда үтә ауыр булды беҙҙең осорҙа уҡыуы. Һыуыҡ мәктәп, ҙур кластар, ятаҡта торҙоҡ. Бер койкала икешәр кеше йоҡлай торғайныҡ. Үҙебеҙ белән аҙналыҡ ашарға алып килә торғайныҡ. Дәресте мәктәпкә барып төшкән һуң беҙҙе әҙерләтә торғайнылар, һәр беребеҙҙе классларға бүлеп. Бына 50 йыл ваҡыт үткәс, һағынаһығыҙмы класташтарығыҙҙы? Бына 50 йыллыҡ осрашыуҙа әлбиттә класстарҙы һағындыра. Бигерәк тә йылы иҫтәлектәр ҡалдырҙы беҙгә мәктәп директоры Салих Ҡунатбаевич Алсынбаев. Мәктәпте классташтарға әлбиттә 5 йыл хәҙер олоғайғас, 5 йыл һайын осрашыу ул ҙур ара. Мин тәҡдим итермен 2 йыл һайын осрашып торорға тип. Бынан 50 йыл элек мәктәп тупһаһын аша атлап сыҡҡан класташтар күңелле уҡыу йылдарын иҫкә алды, сағыу хатирәләре менән уртаҡлашты. Ҡыҙыҡлы ваҡиғалар, тырышып уҡыу, һуңғы ҡыңғырау, барыһы ла кисә генә булған кеүек. Ҡуйсыларҙы элекке 50 йыл күргән юҡ бит. Танып та булмай. Ярар әле егетләр ҙә таныйым, ҡатын-ҡыҙҙарҙы танырлыҡ та түгел. Күпләр беҙҙең арала уже юҡ. Ғүмер үтә, шулай. Организоватка мына Ғалия Каримова, шуға рәхмәт бит. Ул элек-электән активистка була торғайны. Вечный комсомолка бит. Ул организовать мә беҙ йыл алмаҫ инек. Шуға рәхмәт. Шуға аҙаҡҡа әйтеп ҡуйҙым. Ғалия, һин хәлеңдән килһә дауам ит. Беҙ һаулыҡ баһа йыл килербеҙ 5 йыл һайын тәгән. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Шулай килеп, беҙҙе шулай итеп ҡаршы алып торғас. Осрашыуға килгән уҡытыусылар да һәр уҡыусыһын йылы хатирәләр менән иҫкә алды. Мәктәпте бынан 50 йыл элек тамамлаусылар уларға меңләтә рәхмәтле. Белем биреүселәренең кәңәштәре 7-нсе тиҫтәһен ҡыуған Олпат апай-ағайҙар өсөн бөгөн дә ҡәҙерле, яҡын. Мин 65 йылда эшкә килдем Мураҡ башҡорт мәктәбенә. И сразу Салих Ҡунатбаевич мине ҡаршы алды. Ҡыҙыҡай менән бик шәп уҡытыусы сығасаҡ дип, миңә ул ҡанат ҡуйҙы. Мына 3-нсе көн эшләй башлағас ҡына. И мына шуның ҡанаты белән ҡанатланып, әлхәмдулилла, башараһында все-таки исемем дә бар, матур итеп, эшләп, тамамлап, хәҙерге ваҡытта пенсияла ял итәмен. Белем усағын 1969 йылда тамамлаған. Хәҙер инде төрлө тарафтарда йәшәгән һабаҡташтарҙы йыйып, сараны ойоштороусыларҙың да өлөшөн баһалап бөткөһөҙ. Классташтар осрашыуын үткәреү инициативаһы менән Ғалия Каримова сыҡҡан. Ул уҡыған саҡтағы һәм хәҙерге ваҡытта төшкән классташтарының фоторәсемдәрен ҡуйып, һәр береһенә бокалдар бүләк итте. Мәңгелеккә иҫтәлек булып ҡалһын тине. Шундай мәктәп ваҡытлары иҫкә төшә. Хәҙер бит инде олоғаябыҙ. Алла бирһә 70-кә лә етәрбеҙ тигән өмөт бар. Быйыл беҙҙең мәктәпте уҡып сыҡҡаныбыҙға 50 йыл. Аны алтын байрам, алтын туй тип һөйләйләр бит инде. Шуның өсөн бөтөн эшемде ташлап,
Біздің үзебездин классташларыбызды ким килһә шуларды йыйып, ошондай укытучыларыбызды күреп, аларга рәхмәтләребезне yetkirib, утырып, һөйләшеп, бер-беребезне карап утыраһы килгән иде. Менә бүген ошо безнең зур байрамыбызды безнең арала утыра алмай гына калган безнең классташтарыбызга әйтәһем килә. Әгәр хәбәр булһа, килеп итегез, осрашырга кирәк, бер-беребезне күреп, йылы һүзләребезне yetkерү мөһим. Менә безнең укытучыларыбыз бит инде әле бүген генә һөйләп киттек, 93 яшькә итеп барган Найла апай Гумеровна бар бит инде Гузаирова. Ага безнең сәламыбыз йетһен, исәнлекләр, һаулыклар теләйбез. Бүтәнне лә исәнлек, һаулык теләйм. Озын гомерле булһыннар, сәламләшеп торһыннар. Бик йәнле, хис-тойгыларга, хатирәләргә бай булды осрашу. Озак елдар буе бер-береһен күрмәгән якын кешеләр осрашты, күреште, аралашты.